Bonjour, pour cette troisième vidéo, on va compléter le chapitre 1. Donc هاد الفيديو غيكون هو اخر فيديو في ال chapitre الاول. Donc غنشوفو في هاد dernier composant retraitement reclassement ديال CPC, compte produits et charges. Donc في الاول شفنا l'état de gestion selon les normes ديال plan comptable marocain. علاش؟ لان les entreprises اللي عندهم un chiffre d'affaires qui dépasse 10 millions درهم obligatoire يديروا l'état de gestion selon les normes ديال plan comptable marocain. Par contre الناس اللي ما عندهمش واحد ال chiffre d'affaires qui dépasse 10 مليون درهم، donc ممكن يتبعوا les méthodes ديال l'analyse financière اللي كيعطيونا l'état de gestion le plus pertinent و اللي كيعتمد على بزاف ديال les éléments correctifs ديال دوك les informations اللي عندنا في CPC اللي كنسميوهم retraitement et reclassement. Donc l'état de gestion tel qu'il a été proposé par le plan comptable marocain présente un intérêt notoire pour l'analyse des composants de résultats. هو اللي شفنا les exemples اللي خدينا او في la théorie. Donc هذا obligatoire، la forme ديالو elle est obligatoire بالنسبه les entreprises اللي عندهم 10 مليون درهم في ال chiffre d'affaires. Toutefois, certains de ces soldes ne sont pas toujours appropriés à une analyse pertinente de l'entreprise. Donc, l'état de gestion, parfois, كاين des éléments اللي ما كيعطيوناش la réalité des choses. علاش؟ En effet, le développement important du crédit bail et des services personnels extérieurs peut, dans certains cas, conduire à une véritable déformation de solde gestion. Donc, بحال دابا les deux éléments, crédit bail و personnel extérieur de l'entreprise، هادو ما كيبينوش بان كاين واحد المساهمه في ال valeur ajoutée de l'entreprise. Donc باش نعرفو شكون اللي كيساهم في la valeur ajoutée de l'entreprise، donc هاد les éléments خصنا نعاودو نديرهم retraitement باش نقدرو ندخلهم حتى هما ويكونو كيساهمو بواحد الشكل مباشر في la valeur ajoutée de l'entreprise. Les principaux types de traitement du CPC concernant alors les redevances du crédit bail et les frais de personnel et d'autres reclassements qui concernent pouvant être nécessaires selon la situation de l'entreprise, tels que ceux relatifs aux charges de sous-traitance et aux subventions d'exploitation. Donc الا جينا نشوفو غنلقاو بان عندنا اربعه ديال les retraitements et reclassements. Le retraitement ديال les redevances du crédit bail. Donc les redevances du crédit bail هما دوك les charges اللي كنخلصو على الكرا ديال واحد ال matériel مثلا annuel ولا mensuel على حساب ال contrat ديال leasing. Donc هذاك ال redevance normalement كان كاين داك ال matériel نمشيو نشريوه بواحد l'emprunt، donc غادي نديرو la simulation. Donc crédit bail راه بحال مشيت تسلفتي. Donc au lieu باش داك ال crédit bail نمشي ناخذ عليه emprunt، خديتو بالكرا ديال السنه ولا ديال الشهر ولا ديال ال trimestre لواحد المده معينه ما بين 3 سنين، عامين حتى 5 سنين، وكتكون واحد la valeur résiduelle في الاخر. Donc في ال retraitement ديال هاد les redevances crédit bail شنو غادي نديرو؟ هما كيتكونطابيليزاو في les autres charges externes، donc غادي نحيدوهم من les redevances، من les autres charges externes، يعني redevances crédit bail نقسمهم على جوج. قسم واحد اخر غادي نحطوه في les dotations des immobilisations corporelles، نحسبو l'amortissement. من بعد ما نحسبو l'amortissement غادي نديرو دوك les redevances ناقص amortissement، اللي بقى غنحطوه في les intérêts des emprunts et dettes، يعني نحطوه في les charges financières. هذا هو. Donc نحيدو le montant ديال les redevances من autres charges externes ونزيدوه في l'amortissement, dotation des immobilisations corporelles، ونحطو le montant, le reste في les intérêts et emprunts et dettes، يعني les charges financières. Donc, la redevance crédit bail payée est déduite des autres charges externes, puis éclatée en deux parties. Une partie relative aux dotations aux amortissements et d'exploitation égale en principal à la valeur du bien figurant au contrat divisé par le nombre d'années de location prévues. Donc باش نعرفوا شحال هي القيمه ديال l'amortissement، غادي نشدو la valeur ديال داك ال bien، نقصو منه la valeur résiduelle à la fin du contrat ونقسمو على durée d'utilisation ديال هاد ال bien، واش 5 سنين ولا 4 سنين et cetera. Donc هذاك هو l'amortissement. Le reste كيبقى نحسبوه في ال charges، اللي هو une partie relative aux charges financières pour le solde à reclasser avec le poste frais financiers ولا charges financières. علاش؟ Donc غناخدو redevance crédit bail، نقصو من dotation amortissement. Donc اللي بقى هو les intérêts. Notons que ce traitement impliquera une diminution des autres charges externes et donc une amélioration de niveau de la valeur ajoutée. يعني غادي تزاد لنا la valeur ajoutée هنايا ديال l'entreprise، يعني غادي تعطي واحد la valorisation ديال l'entreprise. Les charges personnelles extérieures. Deuxième élément، عندنا charges personnelles extérieures، يعني دوك الناس اللي كيجيو يخدموا في l'entreprise واحد المده معينه ويمشيو بحالاتهم، donc واحد l'intervention à une durée limitée في la journée ولا في le mois ولا في l'année. نفترضوا مثلا هاد le cas ديال un plombier، donc عندنا des robinets مثلا ولا d'autres équipements ديال الماء في l'entreprise، donc شو يصلحوا لنا plombier. ملي غادي نخلصو دوك les charges، غادي نحسبوهم حنايا في rémunération de personnel extérieur de l'entreprise. Donc حنا شنو غادي نديرو في ال retraitement ديالهم؟ غنحيدوهم من les rémunérations de personnel extérieur de l'entreprise وغادي نحطوهم في ال rémunération ديال ال personnel. C'est simple. Donc ان هذاك normalement داك ال plombier كان ممكن نوظفوه معنا، نكون نخلصوه بالشهر للشهر، ولكن بحيث ما غنحتاجوش دائما، donc c'est mieux ملي غادي نحتاجوه نعيطو عليه. ولكن في l'analyse financière ما كنمشيوش بال principe ديال la comptabilité générale اننا نحطوها في rémunération personnel extérieur l'entreprise، mais كنحطوها directement في rémunération personnel، كنحسبو حتى هو بحال ال personnel ديالنا. Donc هو كيكون حتى هو في autres charges externes، ونحيدوه من autres charges externes ونحطوه في rémunération de personnel ديال l'entreprise. Donc ces charges figurent dans la rubrique autres charges externes, puisque le personnel en question n'est pas lié à l'entreprise par un contrat de travail, il serait préférable de les considérer comme des charges de personnel, au même titre que le personnel d'entreprise, puisqu'ils contribuent à l'activité de l'entreprise. Ce reclassement induit également à la réduction des consommations intermédiaires et par suite une amélioration de la valeur ajoutée. Donc, le troisième élément, les subventions d'exploitation. هنا le plan comptable marocain exclut du calcul de la valeur ajoutée les subventions d'exploitation. Toutefois, ces subventions sont accordées à l'entreprise pour compenser une insuffisance des prix de vente. Elles doivent donc être considérées comme un supplément de chiffre d'affaires. Ce reclassement de subventions d'exploitation permet d'accroître la production et par conséquent la valeur ajoutée de l'entreprise. Donc, هذوك les subventions d'exploitation، عطينا ديك المرة واحد l'exemple، يعني مثلا قلب ديال السكر قلنا كيتباع entre 13 درهم et demi حتى 15 درهم، donc normalement خصو يتباع ب 13 درهم، 13 درهم et demi، يعني حنا نحسبو 14 درهم par exemple. اذا كان خصو يتباع 14 درهم، فاش كتمشي l'usine ديال السكر كتلقى بان داك القالب السكر كيتقام ب 20 درهم، يعني باش تقدر l'entreprise تربح فيه. يعني الا باعت ب 14 درهم غتخسر. شنو كدير الدوله؟ كدعم السكر كما كدعم السكر، تدعم البوطاغاز et cetera، واحد العدد ديال الامور اللي كدعمها من l'État. Donc هذاك subvention d'exploitation، يعني l'entreprise باش ما تبيعش السكر ب 20 درهم، donc l'État كتعاونها. نفترضوا الدوله عطاتها 6 ديال الدراهم، هي كتبيعو في السوق ب 14 درهم، ديك 6 درهم كنحطوها في les subventions d'exploitation. فهاد les retraitements ما غاديش نحطوها في subventions d'exploitation، نحيدوها من subventions d'exploitation وغندخلوها في ال chiffre d'affaires، يعني في les produits vendus، داكشي اللي بعنا. Donc حتى هي كتحسب مع ال prix de vente كيما حسبنا subvention يعني d'exploitation comptabilité générale، كنقصوها، نعاودو نقصوها وناخدو داك le montant اللي نقصنا ونديروه مع le chiffre d'affaires، يعني les produits vendus. Les charges de sous-traitance، يعني la sous-traitance، يعني عندنا واحد l'entreprise مثلا، grande entreprise، كت sous-traiter واحد la partie من le travail ديالها، يعني مثلا عندها trois types ديال les produits، بغات sous-traiter واحد النوع ديال les produits باش توجد des commandes. هذاك النوع ديال ال produit مثلا نسميو produit C، بغات دير له la sous-traitance. كتجي une petite entreprise par exemple وكتبغي دير معاها la sous-traitance، donc هذيك l'entreprise اللي غتاخد داك la matière، داك ال produit C، خصها la matière première وخصها la main d'œuvre et cetera. Donc هما بالنسبه les entreprises شنو كيشدو؟ ديك les charges de sous-traitance كيحطوها في سميتو في les en achat، donc كتقسم en achat pour la part ديال les matières. En charge personnelle pour la part de la main d'œuvre. Donc باش كتعطى la comptabilisation réelle اللي خصها دار، يعني باش نشوفو la valeur ajoutée réelle ديال l'entreprise. Donc كنحيدوها من les charges de sous-traitance، يعني من les autres charges externes، ونحطوها en achat pour la produit de matière, donc les achats de la matière première و les charges personnelles، يعني بالنسبه la main d'œuvre. Donc في l'exercice شنو غادي يعطيونا في la sous-traitance؟ يقول كاين l'entreprise دارت واحد la sous-traitance، les charges ديال ديك la commande مثلا باش تصاوبها خصها واحد le montant ديال la matière première، واحد le montant ديال charges personnelles. غادي نمشي انا les autres charges externes، نقص le montant, le total ديالهم، و نقسمهم في l'imputation en plus، ندير la signe plus في les achats la matière première ولا les matières consommables en général، و نزيد في les charges personnelles la part qui concerne la main d'œuvre. Donc دابا واحد l'application. Donc هنا la même chose، غناخدو l'exemple 2، نحسبو l'état de solde gestion après retraitement. Donc l'exemple 2 خدينا l'état de solde gestion، خدمنا selon le plan comptable marocain. في هاد l'application هادي غادي نشوفو donc l'exemple 2 ونحسبو من خلالو l'état de solde gestion retraité. يعني غناخدو بعين الاعتبار deux éléments جدادين زادوهم لنا. Donc pour prendre l'exemple 2 et calculer les soldes de gestion retraités en prenant en compte des informations complémentaires ci-dessus. Ok, le coût annuel personnel extérieur à l'entreprise, 5000 درهم. Ok, un bien acquis en crédit bail, redevance annuelle 6000, valeur à neuf de matériel 30 000 dirhams, durée de location 5 ans, option d'achat en fin de contrat 5000. Donc 5000 يعني ال valeur résiduelle. Donc هنا عندي deux éléments: charge personnel extérieur à l'entreprise 5000 درهم، هادو قلنا نحيدو من autres charges externes وغنزيدوهم في charges personnelles. واضحين ساهلين. بالنسبه لل crédit bail ولا فيها شويه ديال الحساب. Donc غناخد 30000 كتقسم على جوج. شكون هما اللي تقسم على جوج؟ ديك 6000 درهم ديال redevance annuelle نقسمها على جوج ديال les montants. واحد ال montant، donc 6000 درهم، غنقسم من autres charges externes، و واحد ال montant ديال les amortissements غنمشي نحطو dotation d'amortissement، و le reste غنمشي نحطو في les intérêts، يعني في charges financières. باش غادي نعرف ال dotation aux amortissements؟ قلنا غناخدو 30000 درهم valeur à neuf ال matériel، نقصو منا la valeur résiduelle، يعني option d'achat en fin de contrat 5000 درهم. 30000 ناقص 5000 مقسومه على 5، على la durée ديال location. 30000 ناقص 5000 درهم ديال option d'achat مقسومه على 5. Donc الا حسبتها غنلقى 5000 درهم. C'est-à-dire quoi؟ يعني ديك 6000 درهم نقسمها على جوج، 5000 درهم ديال dotation aux amortissements، و 1000 درهم غنحطها في les charges financières. Donc واضحه، 6000 غنقصها autres charges externes و نمشي نزيدها في dotation aux amortissements 5000 درهم، 1000 درهم في les charges financières. هذا donc la correction ديال l'exercice. Donc les éléments ديال l'exercice راه عندكم déjà. Donc هادي la solution. Donc ال résultat ديال l'exercice غتلقاوها مختلفه. علاش؟ حيت كانوا des retraitements درناهم. فين درنا هاد les retraitements؟ Ce qui concerne celle ديال autres charges externes. Donc نقصنا من autres charges externes، يعني عندنا هنا فاش كنبغيو نحسبو يعني la valeur ajoutée ديالنا. Donc عندنا autres charges externes 38332، نقصنا منا 6000 درهم و 5000 درهم. 6000 درهم ديال يعني redevance ديال crédit bail، و 5000 درهم ديال charges personnel extérieur entreprise. Donc كنقصوهم من جوج. Donc الا رجعنا l'exercice القديم غنلقاو le montant ديال autres charges externes هو 49332. الا نقصنا منو 6000 درهم و 5000 درهم غيولي le montant ديال autres charges externes هو 38332. هذا نقصناه، ولكن فين غنزيدوهم؟ راه ميمكنش نخليوهم هكاك. Donc انا ال résultat اللي تبدلت ماشي résultat من l'exercice، mais تبدلت les résultats intermédiaires ولا les résultats avant calcul ديال ال résultat من l'exercice، ما même résultat. Donc شنو غادي نديرو دابا؟ غنمشيو داكشي اللي نقصنا من autres charges externes غنمشيو نديوه فين خصو يكون normalement. Donc بالنسبه ل 5000 درهم اللي كتبقى autres charges externes، غنديو واحد 5000 درهم ال charges personnelles. Donc charges personnelles شحال يولي؟ 116 962. Donc كانت عندنا في charges personnelles 111966، زدنا عليها 5000، donc كتولي هي 116962. بالنسبة ل 5000 ديال dotation aux amortissements اللي حسبنا، درنا 30000 ناقص 5000 مقسومة على 5 كتساوي 5000. Donc فين غادي نديوها؟ غنحطوها كذلك حتى هي في dotation aux amortissements. Donc dotation ديالاش؟ D'exploitation. Donc كانت عندنا dotation d'exploitation 21834. Donc اللي جبناها 16834 اللي عندنا في l'exercice تاع surgestion اللي ما فيهاش ال retraitement، زدنا عليها 5000 درهم، ولات 21834. بقى لنا 1000 درهم من ديك 6000. Donc 1000 درهم فين نحطوه؟ مع ال résultat charges financières. الا مشينا لل résultat financier غنلقاو بان فيها ناقص 1996. Donc غادي نزيدو نقصو هذاك الألف لأن تا هو كيتنقص، لا غادي يتزاد. Donc يعني في les charges فهداك الشيء غيتنقص كان produit، donc غيتزاد. ولكن بالنسبة لأن ال résultat négatif ديال 1996، donc حنا غادي نزيدو في les charges، donc داكشي علاش غادي يتنقص، يعني غنزيدو في الخسارة لأن les charges هما كيزيدونا في ال résultat négatif. Donc فاش زدنا 1000 درهم ديال les charges financières، يعني ال résultat غتزيد، كان ناقص 1996 غتولي ناقص 2996. Donc هي هذيك ال résultat financier اللي عندنا فيها ناقص 2996. Donc الا شفتو le retraitement درنا simple، خدينا غير من autres charges externes، نقصنا دوك الفلوس من autres charges externes، وزعناهم على ال charges personnelles و dotation d'amortissement d'exploitation، و 1000 درهم تا وزناه في les charges financières. يعني ال produit financier، شنو هي ال résultat financier؟ Produit financier ناقص charges financières. Donc هذا هو ال retraitement ديال CPC en bref. Donc من بعد غادي نشوفو les exercices concernant هاد ال chapitre هذا. الى هنا كنت انتهى هاد ال chapitre، ونتلاقاو في ال chapitre الجاي ان شاء الله.